จากการเมืองสหรัฐผมโดดไปที่การเมืองในประเทศแคนาดานะครับนี่คือเปียร์โปเลเวียซึ่งเขาเสนอตนเองขึ้นมาเป็นหนึ่งในแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในอนาคตซึ่งเขาก็พยายามที่จะบอกว่าเขาไม่เหมือนกับจัสตินทรูโดเขาไม่ใช่เผด็จการโควิดเขาไม่มีการบังคับฉีดวัคซีนเขาไม่มีการออกมาตรการกึ่งล็อกดาวน์อะไรอีกแต่ว่าคนนี้ไม่ค่อยโดนอีกคนซึ่งโดนยิ่งกว่าจะเป็นสุภาพสตรีซึ่งเป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนของเขาCandice Bergen ในแต่ละครั้งซึ่งลุกขึ้นยืนพูดแต่ละรอบนี่โดนทรูโดเหลือเกินฮะแล้วก็โดนใจบรรดาเสรีชนที่ปฏิเสธเผด็จการโควิดอย่างมากเธอปฏิเสธวาทกรรมที่ทรูโดได้ใช้ในการเหยียดประชาชนในประเทศของตนเองด้วยการชอบกล่าวหาผู้อื่นว่าเป็นคนซึ่งชอบเหยียดผิวคนที่เขาขับรถบรรทุกเขารำคาญมาตรการไฟบังคับว่าเขาจำเป็นที่จะต้องโชว์เอกสารพิสูจน์ว่าเขาฉีดวัคซีนอยู่ตลอดเวลาเขาขับรถเนี่ยก็ดันไปกล่าวหาว่าพวกขับรถบรรทุกเนี่ยเป็นพวก racist เป็นพวกเหยียดผิวทั้งที่เขาไม่ได้เป็นพวก racist เขาไม่ได้เป็นพวกเหยียดผิวคนที่ขับรถบรรทุกเป็นคนผิวสีก็มีเยอะแยะแล้วก็เคลื่อนไหวในรอบนี้เขาแค่ไม่เอามาตรการไฟบังคับที่อ้างโควิดเพราะฉะนั้นเวลาคุณเห็นบรรยากาศการรวมตัวกันของรถบรรทุกเนี่ยในแคนาดาเนี่ยเขารวมตัวกันเพื่อสะท้อนว่าเขาไม่เอามาตรการใดๆอีกต่อไปที่อ้างโรคระบาดซึ่งมันไม่ได้น่ากลัวอะไรแล้วนะครับคราวนี้ผู้หญิงซึ่งเป็นขวัญใจของเสรีชนแล้วก็เป็นฝ่ายอนุรักษ์นิยมแต่ว่าอนุรักษ์นิยมในเวอร์ชันแคนาดามันก็ไม่เหมือนอนุรักษ์นิยมในเวอร์ชันหลายๆประเทศในเอเชียนะฮะCandice Bergen เนี่ยเธอพูดอย่างไรในสภาแต่ละรอบผมอยากจะให้ฟังจริงๆQuestion et commentaires, questions and comments. The Honourable Leader of the Opposition. Thank you very much, Mr. Speaker, and I thank the Prime Minister for participating and being part of this debate. I look at our country, Mr. Speaker, and I've never seen it as divided as it is now under this Prime Minister, whether it's regional lines, whether it's ethnic lines, whether it's people's healthcare choices. This country is more divided than ever, and the Prime Minister talks about things like respecting each other, and we are not fighting against each other, we are fighting a virus. And I have two very simple questions for him. When he decided to introduce the vaccine mandate, he believed it was the right thing to do. Does he regret calling people names who didn't take the vaccine? Does he regret calling people misogynist and racist and just escalating and poking sticks at them and being so divisive to individual Canadians that he might not disagree with, that he might have thought were wrong? Does he regret that? And will he agree to meet with the leaders here, the other opposition leaders and myself, so that we can talk about a solution in the way that he's described? Mr. Speaker, we are in uncharted territory. We are at a crisis point, not only with what's going on out the doors and across the country, but the country overall. And so much of it is because of the things that he has said and done. Does he regret his words? And will he work with us so that we can find some resolution? Thank you. Right Honourable Prime Minister. Mr. Speaker, I think people watching expect me to disagree with the Leader of the official opposition. I just didn't think it would be about something so fundamental. She is telling people tonight that Canada has never been so divided, never been so angry, one region against another. And I disagree. What we have seen over these past 2 years has been Canadians stepping up for each other in extraordinary ways. Canada has one of the highest vaccination rates of our peer countries around the world. Why? And it's not because Canadians love getting needles. It's because Canadians trust science. Canadians trust each other to do the right things. It's in our national psyche of being able to be there for our neighbors, being able to push a car out of a snowbank for a perfect stranger, leaning on each other. These are the things that define Canadians. And what we saw through these past 2 years is people stepping up for our frontline health workers, stepping up for our grocery store clerks, leaning on each other, supporting our seniors, supporting our young people getting there, stepping up to do what they could around the house to help out while their parents, while they're all locked down.
This is a story of a country that got through this pandemic by being united, and a few people shouting and waving swastikas does not define who Canadians are. เป็นนักการเมืองซึ่งกล้าพูดนะฮะท่านผู้ชมได้มีโอกาสฟังไปแล้วแต่โอกาสที่เธอจะขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปเนี่ยก็ไม่น่าจะได้เห็นแต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยถามว่าพูดแล้วโดนไหมโอ้โหโดนมากนะชอบเหลือเกินนะครับ